O le a tātou whaasoasoa I se awhionga le tua mo I tātou le nei fo I tae au. E ala I se launga I le suafa mamanu o le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia. O le autu lea e tapena ina mo I tātou le nei tae au. E whapea lo na whaupuina o Iesu o le osi tau langa sili. A o le matua o au filifilia e maua mai le whai upu e ono o le tusio e pelu sa tātou whaitawina. E whapea lo na whaitawina o le whaitaulanga oe whavavau e winga whatasi ma mek sa teko. Whai mai le au tu o le whaitaulanga po o Iesu o le osi taulanga sili. A o le tātou matua o le whaitaulanga oe whavavau e winga whatasi ma mek sa teko. Ina ne iai se whese nga inga po se te matea inga I upu osi taulanga ma le upu whaitaulanga. E pule oe lo whaunga ina ai o se vai o le whailaunga e winga tutusa. Le anga o le upu osi o le whai. O lona winga o lea whamtalanga pe a eto e sila ma tātou wawa ai I le autu o Iesu o le osi taulanga sili. O lona winga o Iesu o lana mata whaioi ma lona tofi o ia na te osi ina le taulanga ma oe mao. Whai mai se vai o le whailaunga. Ao ina fili e a inga se tasi e tūlai mai e whai ma matai pe a vea fo I masao I se isi whaupunga I to tonu o se a inga. O aso ia o te manatua sa fili mai le ulumatua. Pei tai o le vai taule nei. Ua tele ina whaonga ina e o tātou a inga e maise o nuu le ata mai ma le poto ma le tamau a inga. Ua whapena na fili ai se tu lai mai e tausi le a inga. O le alei se hawhaina I le tu langa. Ai o le upu o te manao tātou te wawa ai ai. O le tangata ua fili na te tausia le a inga. O ia e tū le foe na te whaafoe ina le wholaunga. O mea le lei, o mea le anga, o a whawhita au le tupu, o ia na te tau ave. Whai mai leo le whamtalanga, o le suafa lea ua whaea ai oe I tonu se a inga. O le suafa e whai masili anga o se a inga. O le suafa foi na te whaea ina se a inga. Ai o le suafa foi na te whaola ina se a inga, pe a o I whawhitau. O lona winga la, o le tūlai mai e whaima a inga, whaima matai I tausi a inga, e leo se ngā luenga whaingofie. Whapea leo se manatu o le whailaunga. O le tofi, o le nganga e tō mai le tua. A tonu o lo tofu mana malama, lo tātou atu nuu I le mea e mauaile upu I nganga tō. O nei whapea se whamtalanga, o le nganga e tafe mai I le mata o le vai I le vao, a o I na afe, pe iaisisi u vai e tafe I se pito, e toa ai le ia lea. Whai mai o I nā e asu mai ai, ma whai ai le talisuanga a matai tā ua o le nuu. O I nā e maua mai ai le upu I nganga tō. O lona winga, o le ia e tō mai le vai, ina ia malie ai lau fina ngalo, ma lau ola. Pe whai ma au mea tō tino. O le whamtalanga na o le upu tā mawha.
Fai mai leo le manatu. O le tofi. O le nganga tō mai le tua. So se tofi, so se tiute, so se whaiva ua whaea ina ia te oe. A wane ngalo ia te oe. Mai e manatua i lo tātou soifua. O mea uma e tasi le aunga ma le whapongai. Po le wha au tama o le atua. A tātou tilo la. Iai tusi sa tātou whaitawina. Whai maile le autu o Yesu o le osi taulanga siti. A le osi taulanga lea sa valo ia e le tupu o tāvita i le tusi salamo. Whai maile salamo na e se lau se fulu whai upu e wha. Ua tautō i ova e le salamo ia o oe o le whai taulanga e wha vau. E winga whaatasi ma mek sa teko. O lona winga la, o le taulanga po le osi taulanga, po o le whai taulanga, o le nganga o Yesu ke riso, na tō mai le atua, o ona whaiva ma ona tiute, na te taua veina, e o lava i le whavavau. Whapena le ata lea e maua ia mek sa teko. Whai mai na filia le atua, e whai maana whai taulanga, pe whai maana osi taulanga, e o i le whaavavau. O le upu mek sa teko, lai whaamatala i le Genesis fulmar wha. Whai mai, o le tupu na ia, whaafetaui ina pe na ia whaafeiloa ina a pela amo, ina ua e malo na whaiva, i lo na wha umatia ina o tupu, sa lato ave whatangata o taua ina lota. O lota o le ata li o lona uso. Whatasi ai malana o loa ma malona ainga ma ana mea tō tino. Whai maile o le whamtalanga o na alu leo ape amo e tau le taua matupu ea. E ae ma lo whaiva o ape amo ai alu atu le tangata e ingoa ia meksa teko. Whai maile whenga inga tuai o le whai tau langa le atua sinsiri ese ma whawhetai ai. Na ia watu a reto ma waina iai ia aper amo ma ia whamanuia iai whai maila le tala le tusi o ina na ofo ai aper amo le se fulua i o mea uma e ave ia meksa teko. O le winga la le upu o meksa teko lai tala noa iai le tusi o e peru. Whai mai o le tupu o le ami o tonu. O le winga le na le upu meksa teko. O le tupu o le ami o tonu. A e toi sirisila e le whaitawina, whai mai o le tupu o Salema. E te lea se whamtalanga o le upu Salema. A a whatau nuu ma e wawai ma e said ili. Whai mai su enga le au whaitusi pa ia. O le tupu o Yerusalema. A whamatala le winga o le upu Salema. O le file mu. O lona winga o mekisa teko o le tupu o le ami o tonu. A o le tupu o Salema. O le tupu o le file mu. E le ngatala o le whaitaulanga le atua ese, a o ia fo o le tupu. O le ata le nā sa ta oto i a Yesu ke riso. E le ngata o le whaitaulanga le atua, na fili ina e le atua, a o ia fo o le tupu o Israelu. Maile, pea tātou toi tilo i le upu osi taulanga po le whaitaulanga. E eilo na whamtala ina i le taimi o whalefta whai, e o siai taulanga. A anga le o si taulanga, e o sia taulanga, whai mai le whamtalanga le tuspa ia, e mua na ia sau ina o ia i le toto, o na ulu whale lea i tonu o le mea pa ia. E uma o na whai le taulanga mo ia, mo le whamangalo ina o anga sala, o na whai leo le taulanga, mo le whamangalo ina o le nu. O ina lea fu ai se whamtalanga, whai mai e whaipa o lona ofu tala loa, a alu le mea pa ia e tangi. A whalongo atu le nu wa le tangi, o lona winga wa maliu i tonu o le mea pa ia. Ai sea, pe a whai e le mangalo ang sala. O lona winga o le whamtalanga, e le ulu fale se tasi i tonu, o le potu whaitaulanga, po o le potu pa ia, e iei se anga sala.
E mua ona sausawina oe le toto. Ona ftaa e ulufale lea. A wale o sia o taulanga e whamangalo ai le nu. Whapenale ata lea e ta oto ia Jesu Keriso. Wai mai o le whai taulanga silia lea tua e lei sausawina o le tua e pa ia o le tangata ami o tonu na fili ina e le tua o ia na te au maia le lenga ai maise o le mapusanga e le nu. Wai mai le whai upu lea e le whai upu lea e iwa e o le mta upu e iwa o le e pelu alo na whai upu e sfulma le lima. Lea la au whai tau inatu. Wai mai le whamtalanga. O le mea whai lea o lo whai ai e ia mapuluvanga o le whenga inga fau. O na lona maliu fau e tongi o la i anga sala na whaia a o le muai whenga inga. A o i le muai whenga inga. Ia maua e la tou wa wala wina le tofi e whaavavau na fola ina. Lona winga o lea whamtalanga. Sau se taimi o na tātou wo o lea i le whenga inga lai tala noa iai e le mia. A o lea tala noa mai i le tusio e pelu o le winga lea o le upu osi taulanga. O le tangata na te whaia le taulanga po o le puruvanga po o le leinga ma le atua. Lona winga o lea whamtalanga o Yesu na fili ina e le atua ina ia tu i le vao le tangata ma le atua. Lai fai mai ai le Timoteo, le apostolo Paulo, e tasi le atua, e tasi le fautua, po o le puruvanga, ua na o le tangata e ngoa ia Jesu Keriso. Nā le winga o leu. O lona winga o ia na te fautua ina, le ola o le nu. O ia na te fautua ina, le ola o le ainga, o le ola o le whanau. Le peo no ufai atu le amtanga, o le tofi na au mai le atua. Ta matai o ona tofi e le atua e whai mawhaola i lo ainga. A whaina lo ainga, pe iai ni whawhita auli tonu o lo ainga. Ia e manatua o lo tofi, o le whaia o le leinga, po o le teu wina. O le isi whaupunga nai whamatala e le tusio e peru le whai taulanga, po le osi taulanga. O ia na te ofo ina mea. O lona winga lea whamtalanga, o le sotanga lea o le atua, ma le tangata, a e manao e ofo sau taulanga i le atua, e ave i le whai taulanga. A e manao e te whaia se mele le i le atua, e te whaia nga i le whai taulanga. E te whaupu ina le whai taulanga, o le awauna le atua, o le sotanga le na oe ma le atua. Le afuanga le nao le fio mai o Jesu Keriso. O le sotanga o ta ua ma le atua. O a whawhita auli no tātou wola. O a mea tātou te mo mia. O a whaingatai te tupu. Tala noa ia Jesu Keriso. O ia na te momoli ina lo finangalo. Ma na ave lau tō wha i le atua. O ia e tali ia te oe maa. O le manatu lo na lua o le tālau. E ti ngā le ola usta. Pai mai le whamtalanga le tusio e peru, pe on tātou whaitauina. I le whai upu e iwa. A mata mai le whai upu e walu, whai mai. E ui lava o ia o le alo. A o mea sa ti ngā ai o ia. Nā o ina ai o ia i au sustai. Ua whaato atoa ina foi o ia. O na ve ai lea o ia matupunga o le ola e whaavau. Ia i lato uma o e sustai i a te ia. Ai sila i lunga le whai upu e fitu, lai whai mai whai upu e fitu. O ia le nei sa ta talo atu, i ona po na tino tangata mai ai. Ma ai o i atu ma le tangi tele, ma loi mata, i le na mawhai o na whaola i a te ia, mai le oti, na whaafonga ina foi o ia i le mea na ia fefe ai. Lai whamatala i nā le tusitala o e pelu, Jesu Keriso. E uma na whai mai le tala,
o le whai taulanga sili na fili e lea tua e winga whaatasi me meksa teko. O lona winga o lea whaamtalanga, o te le whai atu o Yesu ke wiso o meksa teko. Le ai. Au le tala le tuspa ia e winga whaatasi me meksa teko. O na whapela o le whaamtalanga le tusitala. O le tangata lea sa ta talo ma le ti ngā. Sa tangi ma le ti ngā tele. Aisea. Mai ao soifua tino tangata Yesu o ia o le osi taulanga te talo. Sa tangi i le tua. Sa vala au i le tua ina ua va ai atu le oti ua fefe ai. O le upu nā laifa matala i ua iloa atu le mea e fefe ai. Ua o le taimi ua va ai atu Yesu ua fotuai mai le satauro o le whao ma le tau mo ia. O na tangi leo ia i le whanua o Getsemane. Whai maila na langa lou ta maae. A whai e mawhai a wa ese le ne ipu ia te au. Ai aua, te tua aua, aua nei whai alo loto, ai whai lou fina ngalu. E ti ngā leu stai. Mo tātou le whanau e mai se fōi o tātou mātua. I e mātua ia te i tātou. Tātou maua le olau stai. E ti ngā le olau stai. Lalo na winga o lea whamtalanga. O ame te nau e whai. O ame te manao e le leimo oe. Ai e whalongo mausitai i le whatonunga e watu e lauta maa ia te oe. Lona winga e te tangi. Pea whai o le tangata ustai ai ta ofi oi se mea te loto iai e te tangi. Ai sea, o nei te leo manao e whatau nu peitai o lau tangi ma lau o na sai e a fua mai ai o manuia. O a manuia na e tau le tuspa ia. Hoi mai le tala le tuspa ia e whai oe matupunga o le ola e whavau. A vea oe mata maititi ustai po tangata usitai o lona winga e tupunga mai a te oe le ola. E le ngata i lau whanau a o laua inga a e so se tasi e te masani ai. E wāwai a te oe matalatala noa ma whapeane oka a muia lea tamaititi. A muia ia e usi utai i lonta maa. Ma lona tina. Whanau mai tātou. E ti ngā le ola ustai. Ti ngā ana vai atu Yesu o le oti. Ai whai mai le tala le tuspa ia. E ui ona o ia o le alo. Ai whai mai lana alanga. Le tamai. Awa ese le ne ipu ia. Ai aua nei whai alo loto. Talo na winga o le mea. E sila fia Yesu ke riso o ia o le alo le tua. E mawhai o na savali mai lalo o le satauro. Ai whai mai Yesu e le whai aso loto. Ai whai le whina ngalo o lo tamā. Ia tātou ola i le loto o stai. Ia tātou maua le loto usi tai o tātou mātua. Whai mai le tala le tuspa ia e ai aso o lau soifua. Whai mai le ole manatu muli o le tala aunga nei uma. Nei umi. Whaatau alofa. Whaatau alofa. O lona winga o lea whamtalanga tātou wāwa ailoa na ngai ai o re mia. Whai mai o re mia le whea ngainga na osi na wōua vaese o e mai ai kupito ma o tau tamā na o tau soli. Lea leo winga o lea mea. Whai mai le tua i o tau tausi au polo inga o na whaile o tau maunu. A vea au maua tua. Peitai u tātou maua le tala. E le i usi tai Israel. Sa whaile loto Israelu. Sa lato le ono saina le ti ngā o le usi ustai. Whai mai leo le tua.
te whaia la le whenga inga fōu. O te osi le whenga inga fōu, o le maasa watu ia te oe, o tā aitu la whono, o te leto e a watu se maa, o se papa, ai o te tā ina i o tau loto. O te tū la whono i o tau loto, ma o tusi i o tau loto. Lau tū la whono. Lalo na winga le mea. Tā lale tu spaia. Le to iei se papa maa. Le to iei se papa maa le anga o le tau nuunga o le tū la whono. Lai whai mai e sūri whenga inga whou. O le atoanga le tū la whono o le alofa. Alofa i le atua i lau loto atoa. Ma lau manatu atoa, ma lau maalosi atoa. Alofa foi le lua te tua oi. Ia pei oi, ia te oi. O lona wingala. A alofa i lau ta maa. Pe te alofa i le tua. Ustai. Mai leo le tala le tusi. Sa whai e Jesu le tau langa. Lai whai mai Jesu o le toto lea o le whenga inga fau i lau toto. Whai mai le mori mau o le apostolo. Ua whai mai le Jesu o mena o maua mai le li. Whai mai Jesu o le ipu le nei o le whenga inga fau lea i lau toto. O le whenga inga fau na osi e le atua malona nuu. O le toto Jesu ke viso. E sau ai oe. Mau. Ina ia mamā ta anga sala. Le whātusa sa whātaoto i le whale whitawhai. E sau ai le toto le manu. O na mā ngalo leo o sala. Pei tai, le osi taulanga sili na ia ofo ina lona soifua. Ma lona ola ina ia sau ai lo tātou ola. Ia whāpaia ina i tātou mō lona whina ngalo. O le afuanga nā o le tala Jesu. Alofa i le atua. Alofa i le tua oi. Whātau alofa. Mana tua le alofa o le tua ia te oi. Ia whapena foi o na e momoli le alofa i le tua. Le ane whawheo na e momoli lo alofa i le tua. Talia Jesu e whai mau whaola. Lona whina ngalo o i lato uma o e talia o ia. Ma whātua tua i lona suafa o te avatu iei o lea manuia e whai la tau ma whanau o lea tua. A whai lai te alofa i lea tua. Talia Jesu ke riso e whai mali i mau whaola. O lona lea whina ngalo ma le whawhiwhia ina o lona whina ngalo ina ia vea i tātou mana whanau e o i le whawavau. Whawavau lava. Amen.